بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъеца бицинеб буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис. Жинда жанибги Бичасул аварагас бицунеб бугеб бусурманчиясул би хӀарамаб букӀин. Ай, бусурманчи чӀвазе бегьунгутӀилъиялъулги, цинги бегьизе ккани щиб бакӀалъ бегьулебалги. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث. Бусурманчиясул би хӀалаллъуларо лъабго бакӀалъ хутӀун гурого. Ай, бусурманчи чӀвазе ихтияр кьоларо шаригӀаталъ лъабго бакӀалъ хутӀун гурого. ТӀоцебесеб бугоха: الثيب الزاني والنفس بالنفس وتارك لدينه المفارق لجماعة. رواه البخاري ومسلم. Жинца зина гьабурав чи вукӀа, бихьинчи вукӀа, чӀужугӀадан йикӀа, гьел хутӀун, ялъуни бидухъ би рецӀел босе, ялъуни диналдаса ватӀалъарав чи, исламияб динги тун, муртад, диналдаса арав чи, цинги бусурбабазул жамагӀаталдасаги жив ватӀалъарав. Гьеле гьел лъабго чагӀи кьола шаригӀаталъ чӀвазе ихтияр, цинги гьел чӀваялъулъги жидерго хасаб шартӀалги тӀуран, хасаб, цинги цогиги жанир ругел ахӀкамал халги гьарун. Инсан чӀвай нилъеца босанаха, инсанасул бокьарав инсанасул би цӀунараблъун букӀуна. Нилъеца доб гӀакълуялда борцаниги, гьединго Къуръан-хӀадисалда бачӀараб накълуялда борцаниги. ГӀакълуялда борцун букӀина, Аллагьас гъодинан киналниги камалаталги кьун, тӀадегӀанги гьавун вижарав инсан цоги гъодинавго инсанасе ихтияр букӀунаро дов чӀвазе. Дов чӀвай, досул би гӀодобе тӀей, гьеб жо гӀакълуялъги къабул гьабулареб жо буго. Щибго гӀузруги гьечӀогон. Накълуялдалъунги ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Нужеца чӀваге чи, нафс цоги чиясул Аллагьас жиб хӀарам гьабураб. Кида хутӀун? إلا بالحق, хӀакъалдалъун хутӀун. Щал хӀакъалали нилъеца тӀадехун рицана. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго: من أعان على قتل مسلم ولو بشطر كلمة لقي الله مكتوبا بين عينيه آيس من رحمة الله. Аварагас бицунеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугониги жинца гӀахьаллъи гьабурав цо бащдаб калимаялдалъунцин чи чӀваялъулъ, гьев чи Аллагьгун дандчӀвала ахир къиямасеб къоялъ жиндир кӀиябго бералда гьоркьоб хъванги букӀаго, хъван, Аллагьасул рахӀматалдаса вачахъарав, Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀарав чийила гьагъадинан. Гьанже доб хӀадисалда жаниб абураб саййибу зани, гьевго жив чӀимихъ речӀчӀун чӀвалев чи, ялъуни чӀужугӀадан. Гьав чӀвазе кканаха гьасул шартӀалдасан ккола. Живго саййиб буго мухӀсин. МухӀсин ккола, жив рукъалде вуссарав чи вукӀа, чӀужугӀадан йикӀа. Рукъалъ, цинги рукъалде рукӀарабги гӀоларо, шартӀги буго гъозул рос-лъадиялда гьоркьобги гьоркьоблъиги ккун букӀин. Ай, жиндир хъизан бугев чиги, росуги чӀужуги. Гьел чагӀи гьез зина гьабун хадуса, шаригӀаталда жаниб, шаригӀатаб хӀукуматги букӀун, гьеб мехалъ чӀимихъги речӀчӀун чӀвала гьел. Гьеб чӀвазе кканиги, бокьа-бокьухъеги чӀваларо дов. Гьалъул къагӀида букӀуна кӀиго батӀаяб. Цо букӀуна, вачӀинеги вачӀун дов чияс мукӀурлъанаха, жинца къазиясде аскӀовеги вачӀун, дица зина гьабунайила абун, гьеб мехалъ хал гьабула, ос абураб рагӀиялда гӀегиям сразугоги чӀваларо дов. Хал-шалги гьабун, гьединан гьабула гъосие хӀукму. Ялъуни ункъо гӀадилав нугӀ вукӀуна, дов рихьарав, зина гьабула. Цо чиясда кӀиябго берда вихьаниги, кӀиго чиясда вихьаниги, лъабго чиясда вихьаниги гӀейги гьабуларо долъ. Ункъо чиясда рихьунги вукӀине ккола дов чияс зина гьабула, цинги доб зинайила абураб жо цо гӀуж хъвай бихьарабги гӀоларо. Якъинго досда лъазе ккола дов чагӀаца зина гьабураблъи, дов кӀиго чи аскӀор рукӀун, долъ тӀоритӀел гьабуларелъул дос зина гьабунил абураб жо. Гьеле гьединаб жоялдалъун чӀвала. Гьанже щайила дозие доб вахӀшияб, гъодинаб гӀадлу-низам бугеб чӀимих речӀчӀун хвезегӀан? Щайгурелъул, Аллагьас вижун вуго инсан вацӀцӀадав берцинаб камалаталгун, Аллагьас гъосие хӀалалай чӀужуги кьун йиго, ялъуни чӀужуялъе росги кьун вуго, доб зина гьабичӀого доб нафсаниял шагьватал тӀуразе. Додин букӀингун цадахъ гьас бищун буго Аллагьас жиб хӀарам гьабураб къабихӀаб иша. Гьелъ буго гьазияб гӀадлу-низам. Амма дов чӀужу йикӀа, чӀужугӀадан йикӀа, ялъуни бихьинчи вукӀа жал рукъалъ гьечӀел, гьезда 100 тӀил кьабула, зина гьабун хадуса. Гьанже гьеб 100 тӀил кьабун хадубги, цо бигьа-бигьа чи чӀаго хутӀулеб жоги гуро гьеб. Гьаб гӀадлу-низамги буго гьазие гьаб дуниялдаго кафаратлъун, ахираталде Аллагьасде цере щвараб къоялъ дозие долъухъ гӀакъуба-гӀазаб гьабунгутӀизе. قال العلماء, гӀалимзабаздасан бачӀана: ومن مات من غير حد ولا توبة عذب في النار بسياط من النار. Щив чи вугониги жив хӀадги кьабичӀогон, гьаб шаригӀияб хӀукумат гьечӀони хӀад кьабуларелъул гьасда, жакъа нилъ жанир ругел хӀукуматалда чӀимих речӀчӀун чӀвазеги чӀваларо, хӀадги кьабуларо. Гьеб абулабго гьаниб жаниб, гьеб хӀадги кьабичӀогон зина гьабурав чи, ялъуни тавбуги гьабичӀогон гьев хванахъа, гьесие Аллагьас жужахӀалда жаниб гӀакъуба-гӀазаб гьабула гьагъаб цӀадав цӀалалъгун. Гьагъавдалъун. Гьединго щив чи вугониги жинца зина гьабурав, бусурманай йикӀа дой чӀужугӀадан, ялъуни бусурманай гурей кафурай йикӀа, ялъуни озденай йикӀа, гъараваш йикӀа, батӀалъи гьечӀо, гьединан жинца зина гьабурав чи, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, Аллагьас гьесие хабалъ рагьула 300 000 жужахӀалъул нуцӀа. Щибаб нуцӀида жанисанги къватӀире рачӀунел гӀанкърабиги, цинги борхьалги, жужахӀалъул, цинги доб цӀаалъул мацӀги къватӀибе добаса бачӀунеб. Гьагъаб къиямасеб къо щвезегӀан гьагъаба хабалъги гьагъадинан гӀазаб гьабула гьеб къабихӀаб пиша гьабурав чиясе. Гьединго цоги хӀадисалда буго, нуж цӀуне зина гьабиялдаса, хӀакълъунго гьеб зинаялда жаниб анлъго жо буго. Лъабго буго жиб дуниялда нилъеда бихьизабулеб, дуниялда нилъее бугеб зарал, лъабго буго ахираталда. Дуниялда бугеб зараладасан рикӀкӀун буго, Аллагьас гьев чиясул гьурмадаса гьайбат босулила нахъе. Берцинлъи, досул гвангъи, гьурмада бугеб гьаб гьайбат нахъе босула Аллагьас. Гьединго факъирлъиги тӀаде бачӀинабула досде, зина гьабурав чиясде, ризкъиги дагьлъула, досул гӀумруги дагьлъула. Ахираталда ругел гьесие лъабго жойила абуни, ТӀадегӀанав Аллагь гьесухъ балагьула ццин бахъиналъул балагьиялъ, Аллагьас гьесул гьумерги ахир къиямасеб къоялъ чӀегӀер гьабула, гьединго гьесие хӀисаб-суалги гьабула кутакалда, кутакалда захӀмат. Лъабабилебги гьагъаб жужахӀалъуве вехъерхъун рахсидаги ван гьев чи рехизеги рехула. Гьединго гьеб зинаялъул къабихӀлъиялдасан рикӀкӀуна, гьеб зина гьабулев чи гьелъ чӀвай-хъвайги гӀемер гьабула, цинги гьединго тӀаде батӀа-батӀаял унтабиги рачӀинарула. Гьаб зина гӀемерлъараб мехалъ, жакъа нилъеда дуниялда бихьулебги гӀадинан, чанго батӀа-батӀаб унти нилъеде Аллагьас тӀаде тӀамун. Гьеб зинаялъул къабихӀлъиялдасан ккола бищунго нилъее заралияб, бищунго инсанасде нафсалъе бокьулареб, гьеб жо гьесул зуррияталда бихьизабула, ялъуни жиндирго чӀужуялда гьеб зина гьабунги Аллагьас бихьизабичӀогон гьев чи теларила. Гьаб рагӀараб мехалъ, цо ханасул къотӀи ккола хӀалбихьи гьабизе гьалъул. Гьасул йикӀуна кутакалда гӀорхъолъаго ун берцинай яс. Гьас Цо мискинай, факъирай цо чӀужугӀаданалда тӀадкъала кидаго гьалда хадуб хавги ккун йикӀайла. Гьагъалъул щибаб лъугьа-бахъунеб жоялъухъ балагьейила абун. Гьанже цо нухалда базаралде гъой индал, гьумерги рагьун букӀуна гьалъул, цониги чияса щиб гъолъ тӀалаб гьабуниги, щиб гъолъ цӀеханиги, гъолъие щибниги жо нахъ чӀвазеги кӀоларо гъолъул берцинлъиялъ, цинги гъолъул берцинлъиялъ аскосан инаго халат балагьунги цониги чиясда чӀезе кӀоларо. Кинасаго бетӀер гӀодобе къола долъухъа нечон. Гьагъадинаб хӀалдаги рукӀун, цо къоялъ гьав ханасул рукъалъухъе щвараб мехалъ, чӀезеги гьаюн вачӀун цо чияс гьабун долда убачгун тӀагӀуна дов чи. Гьанже ячӀуна гьай хадуб хал кквезе тарай чӀужу ханасухъе, гьасги цӀехола щиб лъугьараб, цинги батӀа-тӀукӀаб хисараб жойищ ккараб. Гьалъ бицуна цинги ккарабщинаб жиндир кӀиябго бералда бихьараб, кинабго жо гьадинан букӀана, амма битӀун гьаб дур рукъалъухъе щвараб мехалъ, вачӀун цо пуланав инсанас убач додаги гьабун тӀагӀана. Фа гьеб мехалъ, سجد شكرا لله تعالى, гьеб мехалъ гьав чияс Аллагьасе шукру гьабуна. Щибилаги абун, وقال, гьасги абуна: الحمد لله, БетӀергьанасе рецц буго, ما وقع مني في عمري قط إلا قبلة واحدة لامرأة. Аллагьасе рецц бугила жиндир гӀумруялда жаниб жинхъан цониги жо ккун букӀинчӀеб чияр чӀужугӀадамалъе цохӀо нухалъ чияр чӀужуялда жинца гьабураб убач тун батӀаб. Гьебги Аллагьас жиндаса къисас босанила. ГьагъадагӀанги толарила дуниялда бецӀичӀогон нилъеца гьабураб зина. ТалихӀ бугев чилъун рикӀкӀун вуго. Бищун талихӀ бугевлъун вуго жиндир гӀаврат гьеб зиналдаса цӀунарав, бералги Аллагьас хӀарам гьабураб бакӀалъе балагьиялдаса цӀунарав, Аллагьас хӀарам гьабураб бакӀалъе регьиялдаса квералги цӀунарав чи. Гьединго кутакалда гӀажаибаб къиса буго Бану Исраилазул заманалда лъугьараб. Цо чи уна сафаралъ къватӀив вахъун хӀеж гьабизе жиндир чӀужу рокъойги тун. Гьав чи цевеса ккварабго, гьасул вац хилифлъула гьасул чӀужуялъе. ВачӀун гьалде аскӀовегун цо къоялъ, цинги тӀалаб гьабула гьас вацасул чӀужуялдасан доб къабихӀаб пиша, Аллагьас жиб хӀарам гьабураб. Долъги досде абула: «Мун Аллагьасукьа хӀинкъа, дурго вацасе хиянатги гьабуге. Гьагъадин гъолъ абидал, инсанасул сураталда бачӀун иблисалъ абула дов чиясде: „Гьей дуе мутӀигӀлъичӀонаха, дуца ралагьун байинаталгун, нугӀзалги ралагьун, гьей чӀужуялде зина гӀунтӀизабе. Гьелде зина гӀунтӀизеги гьабун, чӀимихъги речӀчӀун чӀвай гьей, дуе мутӀигӀлъичӀони“. Гьас инеги ун долде абула: «Мун мутӀигӀлъичӀони гьеб къабихӀаб пишаялъе, дица гьадинан дуда зинаги гӀунтӀизабизе буго, цинги нугӀзалги ралагьизе руго, мун чӀвазеги йиго». Гьалъги абулаха цинги: «Дуего бокьараб жо гьабейила дуца», амма мукӀурлъуларо. Гьав чияс долда зинаги гӀунтӀизабула, гьагъадинан чӀимихъ речӀчӀизеги речӀчӀула дой чӀужуялда. فمر بها رجل جمال ليلا. Цо сордоялъ гьанже дол варанаби рачахъула, цинги дол варанаби хьихьун вукӀунев чи инав вукӀуна цо сордоялъ. Гьеб мехалъ досда ятула дой чӀужугӀадан долъул гьаркьихъе, долъул зигар-бакъ рагӀуна гьасда, чӀаголъиялъул дагьаб гӀаламатал хутӀун хадуз чӀимихъ речӀчӀаниги. فأخذها إلى منزله, дос дой ячуна жиндирго рокъое, дой рехун течӀогон. فدخل عليها بعض أصحابه فرآها, гьанже гьасда гьасул гьалмагъ, гьав чиясул гьалмагъ лъуна досул рокъове, досдаги йихьула дой чӀужугӀадан кутакалда берцинай. Гьасги жубала додехун кверал регьизе, нафсаниял шагьватал тӀурайзе къварагӀун, цинги гьеб мехалъ долъ нахъ чӀвала дов, толаро жиндаго гъазе. Гьеб мехалъ гьасул къотӀи ккола къаси мехалъ жанивеги лъун дица мун хъвечӀогон толарилан. Гьагъаб бецӀлъухъе цо сордоялъ вачӀун жанивегун, гьай хъвезела вачӀарав ГъалатӀ ккун дов чиясул, жиндирго гьалмагъасул вас хъола гьас. Гьев васги вукӀуна гьесие кутакалда воркьулев, кутакалда гьесдехун рекӀел гъей бугев гьагъадинав. Гьеб жо лъан хадуса дов чи варанаби рачула, дов варанаби рачахъула гьагъаб жоялда вукӀунев чи, дов хьихьун вукӀунев чи, дов лъан хадуб дос гьалъие диргьамалги кьола, нухлуе къватӀие айла гьарула жиндир рокъоса. Ай, гьай сабаблъун пасалъи ккезехъин букӀун. Гьайги къватӀие яхъуна, къватӀие яхъун унеб мехалъ гьавда вихьула цо пуланав чи, дос кьезе бугеб налъи сабаблъун хъоршода ван. Гьанже гьалъ кьун дол кодор рукӀарал динар, диргьамалгун хвасар гьавула дов чи, досул налъиги бецӀун, гьагъаб хвалидаса хвасар гьавула. Гьебмехалъ дос абула цинги, жив дуе вукӀине вуго лагълъун, дуца абу абураб жо дица гьабизеги буго. Гьейгун цадахъ гьал уна цо лъел рагӀалде. Цо ралъдал рагӀалде. Гьебмехалъ долъул доб берцинлъиялъ аскӀов чӀезе кӀвечӀогон, гьагъадинанго къабихӀаб пишалде гьасги хиял гьабула. Гьебмехалъ гьалъ кӀал гьикъула досде, гьабищ дуца дие гьабула бугеб жаза, дица мухъалдаса хвасар гьавиялъе. Гъой мукӀурлъичӀеб мехалъ, хьулги къотӀараб мехалъ гъолъул къабихӀаб пиша гьабиялдаса, гьав чияс инеги ун цо гамихъанасе йичизе къотӀи гьабула, гъараваш гӀадинан. Досги кьола гьасие 300 динар, долъул доб берцинлъи бихьараб мехалъ, дой лъуна къеркъедизе, жий гъаравашги гуро, жий озденай чӀужугӀадан йиго, цинги дуе гъаравашлъун жий чӀоларо йичун хӀал гьабун кьола йикӀинда хой. Гьагъадин абуниги хӀал гьабун ячуна дой. Гьанже къаси мех щвараб мехалъ, гьагъаб гамида унеб мехалъ, гьав гамихъанасги гьагъабго къабихӀаб пишалде хиял гьабун доде квалквадизе лъугьуна. Долъ абула досде, мун Аллагьасукьа хӀинкъа. Гъолъ досде додина абураб мехалъ, гьас гьурмат кьабула долъул. Гьебмехалъ Аллагьас кутакаб гьури бахъинабун, доб гама гӀанкъула лъелъ. Гьайги Аллагьас хвасар гьавула дояса. Дояса хвасарлъун хадусан ячӀуна гьай цо гӀадилав ханасде аскӀое, тӀаде ккола гьай. Гьалъги бицуна жиндир ккараб кинабниги байбихьудаса ахиралде щвезегӀан къиса. Дов ханас долъул бугеб Аллагьасукьа хӀинкъи бихьун, хасаб гӀибадат гьабизе бакӀал халваталъул цо рукъ базабула долъие. Гьагъадинав гъоя жаниги йикӀуна, къокъаб заманалда жаниб машгьурлъула, тӀибитӀула хабар, гьагъай чӀужу кӀудияв Аллагьасул вали йигин, гьелъ гьабураб дугӀаги Аллагьас къабул гьабулин. Цинги унтарал чагӀи рачула гӀадамаца долъухъе долъ дугӀа гьабизе. Долъ дугӀа гьабун, Аллагьас довги сах гьарулел рукӀуна. Гьанже доб хӀежалдаса сапаралъ нахъвуссун рос вачӀараб мехалъ цӀехола гьас жиндир хъизаналъул хӀакъалъулъ, гьасде абула, дур хъизан мун арабго хилифлъизеги хилифлъун, зинаги гьабун, чӀимихъ речӀчӀун чӀвана. Гьанже жиндирго вацасухъе рокъове жаниве лъугьуна. Гьасда гьав ватула берзул канлъиги ун бецлъун. Гьединго гьасие доб зинаялъе мекъаб, гьересияб нугӀлъи гьабурал чагӀиги ратула, кутакалда гьагъаб унти кӀалда, кӀалзуда унтиги бан, квешаб унтиялъ унтун ратула гъовги. Гьанже гьав росасде абула дора рукӀарал гӀадамаца, дуца ваче дурго гьев вац, мунги а пуланай чӀужугӀадамалъухъе. Гьадай чӀужуялъ дугӀа гьабун, гӀадамалги сахлъула. Гъовги вачун унеб мехалъ, дол нугӀзал лъун рукӀарал дол чагӀиги Аллагьас унтизарурал, долги цадахъ рилълъуна. Доре унеб мехалъ, нухар данчӀвала дов варанабазул бетӀергьанги, хадув гьагъасул вас хъурав досул гьалмагъги данчӀвала, гьединго данчӀвала гьазда дов гьалъ хвасар гьавурав хъоршода ван налъи сабаблъун вукӀарав дов чиги данчӀвала, гьединго гьас гьайичара дов базарган гамида вукӀарав довги данчӀвала. Кутакаб унти Аллагьас тӀадеги тӀамун, кутакалда унтунги рукӀуна. Гьав киналго цадахъ дой чӀужуялъухъе уна жанире долъ дугӀа гьабизе. Гъов доре щвараб мехалъ, доб къо довда бихьизабурав, довда кӀоченищха дов чагӀи? Долъ дозул гьурмалги лъан, долъ абула: «Дица нужее дугӀа Аллагьасде гьаризе буго сахлъи гьабегин, щив чиясе, жив жинца гьабураб мунагьалъе мукӀурлъарав чи». Гьазаги лъаларей дой, дой чӀванилаги амлъида хайкӀарай. Гьанже гьав гьалъул росасул вацас абула, жив кутакалда нечон вугила вацасухъа жинхъан ккараб мунагь бицине, бицинчӀунги рес гьечӀеб, кутакаб унти Аллагьас тӀадеги тӀамунгел. Гьав вацасги абула, щибниги букӀинарила дуе бицейила, жинцаги щибниги гьабиларила абун аман кьола. Гьас бицуна цинги ккараб жоги, гьадинаб пуланаб жо кканин абун бицуна. Хадув дов варанабазул бетӀер, досги бицуна жиндирго ккараб вакъигӀат, жинда гьадинаб бакӀалъ ятана гьай, гьалъги цинги жиндир дов гьалмагъас хиял гьабураб мехалъ, досде нахъ чӀвана, гьай хъвезела вачӀарав дос, мекъсаккун Аллагьасго жиндир васасде тӀаде тӀамун, жиндир вас гьесги хъунила. Цинги дов хошода ван ватарав гӀолохъанав чи, досги бицуна жиндирго ккараб вакъигӀат, гьелъ хвасарги гьавуна дун, цо чӀужугӀадамалъха хвасарги гьавуна, гьанже жив хилифлъизе лъугьана долъе, гьеб мехалъ дица дойги йичана. Гьагъадинанго дов гамида вукӀарав чиясги жидерго вакъигӀат бицуна. Жив гьелде вегьаризе лъугьараб мехалъ, Аллагьасукьа хӀинкъайила гьелъги абуна, дица гьелъул гьурмалъги кьабуна, гьеб кьабураб хӀалалъ Аллагьас кутакаб гьури бахъинабун, нижер гамаги гӀанкъана. Гьанже гьав чиги дов гама гӀанкъида, дов ккарачилаца рагӀалде рехун хвасарлъун вукӀуна, амма кутакаб Аллагьас унти тӀадеги тӀамун. Дой чӀужуялъ дов росасде абула: «Гьалда лъаларищха гьасда дуе лъачӀониги, жинде аскӀовегӀан вачӀайила». АскӀовегӀанги ахӀун, гьумер рагьула жиндирго. Гьав цинги виххула, вохула, гьай чӀужу, мун хӀакълъунго мун жиндир чӀужу йигила абун. Гьагъадинан абула, гьаз бицанщинаб жоялдасаги гьедин мун яцӀцӀадай йикӀинги гьас баян гьабула. Гьанже гьалъ абула дов росасде: «Гьаз бицанщинаб жо дуда рагӀана кинабго къиса. Дуе бокьани дуца гьезухъа къисас босе, бокьани гӀафу гьабун те. Амма дунила абуни, дица гьезие гӀафу гьабун тӀаса лъун гьел тана. Аллагьасдеги гьарула, гьезда тӀаса гьеб заралияб унти босела абун, Аллагьас гьезда тӀаса унтиги босула, гьелги сахарула». Цинги жиндирго чӀужуялъул милатги гьабун, гьав чиги тӀадвуссуна рокъове. Гьадинаб вакъигӀат бугоха, жиндирго нафс, жиндирго къард, къимат цӀунарай чӀужугӀадамалъе Аллагьас гьабураб хвасарлъи, цинги жинда жаниб гӀемераб дарсги бугеб. Аллагьас гьеб къабихӀаб пишаялдаса нилъги нилъер наслабиги цӀунайги. Цебеккун ккараб тараб батани, Аллагьас тавбу гьабун, гьебги чурайги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.